بسم الله الرحمن الرحيم. نحكي هون عن ال testis. ال testis covered by visceral layer of tunica vaginalis، صح؟ Tunica vaginalis. بيطلع منها efferent ductules بتعمل لنا ال head of epididymis، بتجمعوا مع بعض بطلنا single duct بتعمل ال body of epididymis. بعدين ال tail، بيطلع من ال tail cord like structure بيكون ال vas deferens. بتحط اصبعك عليه بتحس انه شيء thick من جوا، لانه هو ال wall تبعه muscular، فرح يكون cord like structure ال vas deferens. ال vas deferens relations تبعته بيطلع posterior لل testis، medial لل epididymis. هي بيطلع posterior لل testis، هاي ال epididymis بكون medial لل epididymis. طيب، بيطلع وين؟ بيطلع على ال spermatic cord. مين accompany معه ب spermatic cord؟ شغلتين بنشوفهم هنا، artery و vein. ما بيهمنا نعرف نميز بيناتهم. رح تكون testicular artery وال pampiniform plexus of veins اللي بتعطينا بالاخير testicular vein. بس، يعطيك.